kana keuteuntuan droe, padit nyang keu fisik, keu bangunan, padit nyang keu jeuneuh aparatur, supaya padit boh triwulan keu jeuneuh aparatur, meunyoe dua, kan lagèe 2 triwulan, lagèe nyan, kan? Meunan cit keu bangunan, lagèe nyan cit. Selesai 60%, selesai pekerjaan, dan selesai jilakèe lah bukti, termasuk realisasi. Realisasi nyang penggunaan dana, kan? Keu fisik. Pupuk nyang tapeugöt, pupuk kali tapeugöt. Nah, ka selesai realisasi tanyoe, ka selesai 60% nyan, tinggai pengajuan, tinggai pengajuan lom tanyoe untuk permohonan 20% teuh. Jadi, tapeugöt pengajuan 20% ata tadi, ya. Tapuwoe keudeh, baru transfer keu rekening desa masing-masing. Meunyoe proses nyang keuphon, nyang 60 phon. Nyang 60 phon. Pengajuan cit. Ha. Nyang 60 phon. Tapi phon nyan ka na program untuk meuseutôh. Geutanyoe program geutanyoe kan sigohlom tapeugöt pengajuan péng nyan. Seulagèe nyan di, tamong 2018. Watèe tamong 2018, payah duek keulayi tanyoe. Duek musyawarah ngon kepala gampông, tapi taduek nyan kan, watèe ka lheueh ditentukan péng geutanyoe. Watèe ka peurbup geutanyoe ka trôk u gampông, biasa dari Januari sampai Maret, kon ka diduek sidang. Ya. Diduek sidang nyan, ban ka lheueh dibentuk anggaran, padit anggaran. Nyan dari buleuen 4 sampai buleuen 6, mungkin diproses peurbup, ya. Aturan-aturan nyang mungkin na aturan dari bupati. Ya, aturan nyan, kemungkinan anggapan aturan antara kabupaten geutanyoe, kabupaten laén agak-agak berbeda bacut. Bak peurbup, ha, peraturan bupati. Siap peurbup, ka dikirim keu gampông-gampông. Nah, bah. Phon dikirim geutanyoe peurbup jumlah anggaran. Jumlah anggaran Kabupaten Aceh Utara sekian. Alèh-alèh dibagi, bagi kana lam nyan mandum, kecamatan pun, kecamatan, alèh kecamatan kana tertera inan gampông-gampông tu. Ban na gampông ka meudit angka. Miseue blang Langteng ka meudit jumlah péng APBK, APBN ka meudit inan. Ban ka meudit péng geutanyoe umpama jih, nyoe lagèe thôn baroesa, geutanyoe jumlah péng masuk APBN dan APBK 949 juta sekian. Ban ka meudit angka nyan, geutanyoe taduek teuk, tapeugöt musyawarah di gampông. Tahôi bina aparatur dan tokoh masyarakat, termasuk masyarakat, taduek tapeugöt phon, phon tarancang kanun ilèe. Kanun gampông, beserta kanun nyan beserta program. Program peue-peue nyang akan tausung, peue-peue nyang akan tapeuék, kan? Ya, hal nyan nyang tapeuék nyan disesuaikan dengan RPJM geutanyoe. RPJMG. Ya, kan? RPJM geutanyoe nyan, masa berlaku RPJM geutanyoe, untuk sidroe droe geuchik, meunyoe ka meutuka geuchik, miseue, ha, lôn jinoe geuchik. Kadang-kadang ilôn hana habéh saboh periode lôn. Ka habéh kon, ataupun hana jipakè lé masyarakat deungon sendiri hana lé. RPJM nyan masa jabatan lôn. Maka itu lôn peugah RPJM sesuai dengan masa jabatan lôn. Ya, 6 thôn masa jabatan, RPJM 6 thôn. Andai kata lôn siteungoh masa, gohlom habéh masa, kadang-kadang ka beutôi, hana jipakè segala macam jih kan, ka deungon sendiri jih ka hana lé. Nyan di geuchik laén harus jipakè RPJM lôn ilèe. Ataupun jipeugöt perubahan jih cit. Ya, kan? Meunan cit di geuchik-geuchik habéh masa. Ban ka habéh masa geuchik nyan, ka pergantian ka laén, nyan di geuchik nyan harus disusun RPJM ilèe. Harus jipeugöt RPJM nyan seumasa jih. Ya, miseue masa SK jih, Juni 2017. Jadi, harus dirancang RPJM ini seumasa 6 thôn. Ha, jadi berakhir teuk Juni